Timersortartunik nersornaaseqattaarnerit tamassa ingerlanneqaleruttorput. Nersornaaserneqartut ilaannik unnuk manna maani oqaloqateqassaagut. Aamma arnat angallatini angisuuni Naalakkatut ilinniartut tusaqarfigiumaarpagut. Unnullu naggaserlugu una atuagaq nuannarineqaqisoq, tassa Qivittuissuit takornanniinnikuuvunga. Sammiumaarparput, isiginnaarluarisi. Isersimasuut siulliit aajuku issiaqatigiilereerpagut, tassa Kommuneqarfik Sermersuumi sungiusaallammata toqqagaasoq Albert Damgaard kiisalu Aili Pedersen siulersuisuullammata aamma toqqarneqartoq. Tikilluaritsi, pilluaritsilu toqqagaanissinni. Qujan. Qujanarsuaq. Aili, sungiusaasuunerit pillugu Kommuneqarfik Sermersuumi kajumissaaserneqaravit qanoq tiguiuk? Tassa nuannertorujussuuvoq, piffissaq taama annertutigisoq atornikuullugu aallunnikuullugu nersornaaserneqarluni nuannaajallannarpoq. Piumassusermillu tunisilluni. Aap, aap, tupaallaatigivit taama pineqarneri? Aappi. Nutaajulaarnermi aamma tassani silarsuarmi sungiusaasutut ilimagisimanngikkaluarpara taamatut nersornaaserneqarnissaq. Aap. Sungiusaasuunerma nuannersua ilinnut sumiittormita? Nuannersorujussuuvoq, futsalimi tassa siullermik misiliinnarniarlugu sungiusaasunngornera, ajutooqqanermik misilippara kisianni, pissanganarlunilu soqutiginarlunilu futsalilu nutaajunermik imaat pissanganartorujussuulluni, taava ineriartornarluni allatullu misiliilluni. Nuanninaarnaqaaq. Aap. Arnat isikkamik arsaannermik sungiusaasoq qanormita takussaatigippat? Takussaavallaanngillat, amerlanngillat, kisianni nunarsuaq sinnera futsal isiginnaartarakku malinnaaffigalugillu amerliartortut malunnarpoq. Takussaajartuaalertoq. Aamma neriuppunga nunatsinni takussaanerulissasoq arnani arsartartuunik immaqa ingerlatitseqqissinnaasut arnani sungiusaasuullutik. Illit qanoq ilillutit soqutigilerpiuk? Nuannerunartittuaannarnikuuara qangali. Kisianni, inuusuttuaqqanik takorlooqqaarnikuugaluarpara. Taava ajoquseriarama arsarsinnaananga arnani misiliivunga. Soqutigereerlugu, misilikkusoreerlugu. Taava tassa misiliineq ataaseq. Taava ingerlaannaq nuannersitsippara. Misiliinermi ajorsimanngimmat tassa nuna tamakkerlugu sungiusaasumut allaat ikiortinngorputit aamma taanna maluginiarneqaatigalugu Kommuneqarfik Sermersuumi nersornaaserneqarputit. Qanoq taama annertutigisumik akisussaaffilerneqarnissaq qanoq ippa illit? Nuannertorujussuuvoq, pissanganarpoq, aamma ulapinnarpoq. Massakkut futsal arnat, landshold aallarteqqammerput, siuarsaaniarpugut, assoroorpugut, pisoqaqattaarpoq. Massakkut ullut makku ulapittorujussuuvugut aamma, angalaleramik Danmarkimut februarimi. Taava taanna iluatsilluarniarlugu sungiusarluarnikuunerni toqqaaniarnerit angalanissat massakkut isumagivagut. Ulapinnartaraluarpoq kisianni nuannertorujussuuvoq. Aap. Albert, illit tassa ukiorpassuarni sungiusaasoreerlutit sungiusaallammat 2021 toqqagaavutit, illit qanoq tamanna tiguiuk? Aappaatsigut soorunami nuannaarpunga kisianni, misilereernikuuakka immaqa ukiut qulit qaangiuttut, aamma taamaattuullunga. Kisianni tuppallerneqaaq imaat, taama, toqqagaanera imaat ilimaginngikkaluarakku, ilimagigaluarakku immaqa allat, uannik imaat, toqqagaajumaartut. Kisianni tuppallernerput assut tusarakku aappaatigut tupalaarpunga. Ja. Ukiut qulikkaat arlalinngorpatit massakkut sungiusaasut taamatut ingerlallutit. Sunaana kajumissutaasoq taamatut sungiusaasoorusuttuarninnut? Tassa immaqa halliliartarneq, imaattoq. Soorlu marlunngornerit tamaavisa immaqa 72-imili halliliartarpunga. Tallimanngornerit tamangajaavisa, halliliartarpunga. Tassa Ullut taakku imaattoq sungusartaratsigit taamani, taava aamma massakkut sungusakkakka aamma tassaniikkamik. Tassa ukiut 50-inngulerpakka Qotrup Halliliartarlugu marlunngorneq tallimanngorneq. Taavalu aamma GM-erneq tamangajaavissaq ilaasarsimavunga imaattoq unammisartutut imaluunniit sungiusaasutut. Aap, qanormi soorlu inuusuttuaqqat nuannaarsimasut imaluunniit arlaatigut sungiusarnermut ilinnut utertiffiginnittut qanoq tamakku sunniuttarpat? Tassa uani nuannersupilussuusarput imaattoq meeqqat ajugaasimallutik nuannaartut, uannukartut, qujajartortut, imaluunniit angajoqqaat qujajartortut. Imaluunniit tuppallerlugit makkua immaqa ajorsarsimallutik uannukartut. Angajoqqaamminukarnatik uannukartut. Aap, aap. Imaattoq immaqa qiasunnguullutik uannukartut. Tamakku aamma imaattoq uani malunnaataasartorujussuussasut. Aap. Tassa isikkamik arsaanneq suloqarnerlu taakku sammitsiariartigit aamma timersuummik allami sungiusaallammammik toqqagaasoqarpoq. Tassa Qeqqata Kommuniani timersullammannik toqqaasoqarmat Sisimiuni SSP-mi sangusaartartut sungiusaasuat Carl Jørgen Lennert sungiusaallammattut toqqagaavoq, taannalu maannakkut toqqaannartumik Sisimiunut attaveqarfigaarput. Carl Jørgen, siullermik pilluarit. Qujanarujussuaq. Taamatut kajumissaaserneqarnerit illit qanormita tiguviuk? Tupappunga taavalu kisianni aamma minnerunngitsumik tuppalleqaanga assorujorujussuaq. Taamatut ingammik angajoqqaaninngaanniit taamatut isiginiarneqarsimallunga meeqqat sungiusaannera, meeqqat sungiusartarnera. Taanna tuppallernaqaaq assut. Sungiusaasuunerumuna nuannersuaq ilinnut sunaasormita? Tassa meeqqat inuusuttullu ineriartornerat taamaalillugu malinnaavigalugu taavalu angusaqartarnerat taanna tassa tulluusimaarnartuuvoq. Tassa immaqa sangusaartartuaraatitit niaqqumut illersuutit peeraangamikku kiinnamullu assiaqut peeraangamikku sinngortuinnaallutik qungujulallutik pisarput. Sungiusakkat nuannisarnerat takullugu misigisaq ilinnut qanoq ittarpamita? Tassa taamatut soorlu Alanngorsuarmi sungiusarsimagaangatta sapaatip akunnera naanerani tassa nuannertaqaaq inuppaalussuusaramik aamma angajoqqaat aamma peqataasartut arlalissuugamik. Tassa ataatsimoortarneq taamatut nuannertaqaaq assut. Aap, tassa illit ukiorpaalussuarni aamma sangusaartarnermi peqataasarputit, sangusaartartuulerusuttut timersuutissinnut tikilluaqqusaasutut misigitinniarlugit qanoq periuseqartarpisimita? Tassa klubbi annertoorujussuarmik bestyrelsimiittut suliaqartuupput tassanilu ikioqatigiilluartarpugut, tassa angajoqqaat aalaakkaasumik peqataasarput sungiusarfinni taanna tassa iluaqutaalluartartuuvoq. Kisimiinneq ajorpunga imatut angajoqqaanik ikiortissaqartuaannarpunga taava taamaalillutik aamma meeqqaminik kaammattuisut tassa arlaliusarput. Illit taamani tassa sungiusartaleqqaaravit, sisoqartaleqqaatut tikilluaqqusaasutut misigitinneqarnerup pingaaruteqassusaa illit taamanikkut qanoq misigiviuk? Tassa taamani inuusuttuaraallugit sisoqartarallaratta imaat inuusuttut amerlasoorujussuugut eqqaamallerlugit uku 30 sinneqarpugut taamanikkut immitsinnullu unammiuartartuulluta tassa taamaammat sungiusarneq taamanikkut pingaarutilerujorujussuuvoq taakkua 30 sinneri katagarniaraanni. Taava imatut klubbip taamatut nuannersorparujussuarnik tunioraasimannera tassa taamaalillugu utoqqaliarsaalerninni sungiusaatut suut taamaalillunga ikaarsaarnikuuvunga aak aamma suli unammisartuugaluarlugu. Ullutsinnimi sungiusaasoqarniarneq eqqarsaatigalugu Sisimiuni sangusaartartuni qanormita inissisimavisi? Tassa ilaatigoorallunga ikiorteqartarpunga, aamma oqarnittut angajoqqaat aalaakkaasumik aamma tappavaneeqataasartut tassa suliakkerneqartarput suli ikiutipallattarput taamaalillutik. Tassa imatut kisimiippiarneqarpugut angajoqqaat qutsannartartorujussuupput tappavaneeqataasartut. Karl Jørgen Lennert, qujanaq unnuk manna aallakaatitsinitsinni peqataasinnaagavit, sisoqqalluarniarisilu. Qujanarujussuaq. Taama eqqaalaarsinnaavarput Sisimiuni timersullammanngortoq, tassaammat Avannaata Qimussersua Christian Lundblad, kiisalu nerrivimmi arsaarartartut Theresa Fontaine aamma Uiloq Sandgreen maligassiuisutut malunnaatilittullu nersornaasigaallutik. Sungiusariarnermi tikilluaqqusaasutut misigisimaneq maanna uterfigeqqilaassavarput, maani isersimaqatigut oqaloqatigeqqissagatsigit. Tassa, Albert, taamatut Kaalio eqqaarigaat aamma sungiusariarnermi tikiuterlaap tikilluaqqusaasutut misiginissaa eqqarsaatigalugu ilissi qanoq periuseqartarpisi? Immaqa periuseq unaanerpaavoq imaattoq, sungiusarneq tamaasa takkunnissaq. Takkutinngitsooruit ataasiarlutit sungiusartussat takkuteqqinnavianngillat. Taava imaattoq programmimik piareersimatitsinissaq suna ullumi misilissavarput imaluunniit oqarsinnaavoq tulliani multifeedissaagut, imaappoq konditionstræningissaagut, arsarpassuit atorlugit imaluunniit tulliani singlissaagut imaluunniit tulliani double pinerussavarput. Tamakkua arlaannik imaattoq planeqarnissaq pingaarpoq, pingaartupilussuartut uanga isigaara. Kisianni pingaarnerpaatut uanga isigaara taanna takkuttuarnissaq. Qanorluunniit sila ikkaluarpat hallimiinnissaq. Hallimiinngikkuma takkuteqqinnavianngillat. Aili, ilissi misikkami arsaattartut eqqarsaatigalugit arsariarlaaq imaluunniit aallarterlaaq takkuttoq tikilluaqqusaasutut misigitinniarlugu qanoq periuseqartarpisimita? Tassa tikilluaqqulluarnissaa pingaartittarparput, soorlu hallimi iserpat ammalortunngorluta, immitsinnut ilisaritilluta atii taajortillugit qassinik ukioqarpa suminngaanneerpa, akulerutipallannissaa holdimut pingaartittarparput assut. Ilai nipaannerulaartarami ilai nalunngereerlugillu taava. Assut pingaartittarparput. Ilisaritilluarlugu halloorlugu. Aap. Takkuteqqinnissaanut kajumissaarlugu. Aap. Tassa inummiit inummut assigiinngitsuupput, ilai timersortartut ilai akuliutillaqqissorujussuit, ilai immaqa akuliutsinniaqqaalaagassat. Albertillu qanoq tamanna maluginiartigisarpiuk ataasiakkaat taamatut qanoq Tassa imaattoq, akuliutsinniagassaatigineq? Sungiusarluta aallartikkaangatta imaattoq oqaloqatigeqqaalaartarpakka sussanersugut. Soorlu ataaseq Filippiineriugunarpoq, tuluttut oqaluffigisuusaartarpara. Aap. Iluamik paasiniassammat qanorluunniit tinnapatsiisumik tuluttut oqaluttuusaartigigaluaruma qallunaatut akulaartarlugu. Tassa illaqatigiilluta taama aallartikkaangatta nuannertarpoq. Kisianni pingaartittorujussuuara imaattoq, sungiusarneq aamma assigiitinniarsarisarpara, soorlu opvarmningi, slagtræningi, unamminerlu. Taakku pingaarnerpaatut uanga isigisarpakka. Ilarsuit piumasarami, spilliinnarta. Kisianni uanga taamaattuunnginnama. Aili, tassa isikkamik arsaattartut suloqartartuninngaanniit amerlanerungaatsiarlugit takkuttarput. Holdit arlariit immaqa ilatigulluunniit 20 sinnerlugit takkussinnaasarlutik. Taakku akornanni tunuarsimaartut minitaasutut misiginnginnissaat eqqarsaatigalugu ilissi arsaattartut qanoq maluginiartigisarpisigit? Tassa ikikkaluaraangattaluunniit amerlagaluaraangattaluunniit tassa tamaasa tamatta peqataatinniarsarisarpagut soorlu. Allamiinnerusutut misigitinnaveersaarlugit, tassa ataatsimut puujugaasoqannginnissaa. Aap. Pingaartittarparput. Aap. Albert, ilissi timersuutissinni suloqarnermi sungiusaasunut pissaqarniarneq qanoq ullumikkut inissisimava? Tassa immaqa Nuummi iluatalaarpugut imaattoq, mikinerpaanut soorlu sungiusaasoqarpugut imaattoq immaqa suli ima angajoqqaat ilagalugit badmintonertitsisarput soorlu Michael Kleist, taava Anja Stenilu, taava aamma ataaseq Julianne. Tassa tamatta immikkut sungiusaasarpugut, taava uanga kakkannerit uannukartarput. GM-ertussat tassa uanga sungiusartarpakka. Makku aallarterlaat uanga sukkusarneq ajorpakka. Elitetræneriuvunga. Aap, aap. Taama oqarluaannaraanni. Aap. Qujanarujussuarlu unnuk manna maani pulaaqataasinnaagassi. Tassa aamma eqqaalaarsinnaavarput Nuummi 2021-mi nunatsinni nukittunerpaaq Kim Ujarak Lorentzen timersullammattut toqqagaammat piukkunnaatilittut toqqarneqarpoq naluttartoq Sissu Petersen, taanna maannakkut Islandimut unammiartorpoq, pissanganaq qanoq angusaqarumaarnersoq. Kiisalu kajumissaat Nuummi innarluutilittaqarlutik assammik arsartartunut Nuuk All Starsinut taanna tunniunneqarpoq. Aale Pedersen aamma Albert Damgaard pilluaqqigitsi nersornaasinngaanissinni sungiusaalluakuttoorniarisi. Qujanaq. Taavalu maannakkut sineriammut attaveqarpugut, tamatumuuna Qaqortumut. Tassa erseqqissaatigissavarput Kommune Kujallermi timersullammannik suli toqqaasoqanngimmat taamanna kingusinnerusukkut pisussaavoq. Taamaattoq siornatigut sungiusaallammattut arlaleriarluni toqqagaasaqareersoq taekwondortartoq Karl Pavia Larsen attaveqarfigaarput. Kaali, tikilluarit maani aallakaatitsinitsinnut. Qujanaq. Kaali, taamatut taamanikkut toqqagaanerit qanoq ilinnut sunniuteqarpa? Siullermik ukioq pilluaqqulaarlakka ukioq manna toqqagaarrassimasut sungiusaallammattut peqatigiiffilerillammattut toqqagaasimasut. Taamatut toqqagaanikuunikka uannut angisoorujussuarmik kaammatsiitaanikuupput, taavali piumassisarneq angisuumik aamma tunisinikuullutik. Taamatut angisoorsuarmik tassa sunniuteqarnikuupput uannut. Illit taamatut ukiorpanni sungiusaasuunissamut kajuminneq suminngaanniimmita tunngaveqarpa? Oqaatigisinnaavara anginerpaamik tunngaveqarpoq, tassa sungiusartakkama piumassisoqarnerisigut, piumassisoqarnerminnik tunisarmanga nukissannik sungiusaaqqinnissannik. Tassa sungiusartakkama tunisarpaannga nukissannik. Aap. Tassa ilissi timersuutissinni taekwondomi ileqqorissaarnissaq aamma pingaartinneqartut ilagilluinnarpaat. Illit sungiusaaninni tamanna qanormita eqqumaffigigisarpiuk? Tassa taekwondomi malittarisassaqarpugut unnersuuteqarlutali. Sungiusarnerit aallartinnerit tamaasa unnersuutit alanngaartarpagut. Pingaartumik aallarterlaanut taagertittarpagut unnersuutigut taekwondomi. Taava tassani malitsiinnarlugu malittarisassagut aamma taagertarpagut. Tassaniikkamik ileqqorissaarnissamik malittarisassagut. Pissuserissaarnissamik malittarisassagut. Aatsaaginnaq ukua sungiusaasut oqaloqatiginerani aamma tikillatsiarparput sungiusariartup tikilluaqqusaasutut misigitinneqartarnissaa. Ilissi tamanna anguniarlugu qanormita periuseqartarpisi? Tassa siullermik takkukkaangata sungiusariarlutik soorunami tunuarsimaalaartarput. Taava taamaakkaangata isiginnaartilaaqqaartarpagut. Taava kajumileraangata natermut avalattarput. Ingerlaannarli oqitsuarakasimmik akuleruttarput. Taamaaligaangatali tassa sungiusarlugit ilikkartinniarlugit aallartittarpagut. Taavali sungiusariarnerit tamaasa sapinngisamik nutaanik ilikkagaqartuartinnissaat pingaartittorujussuusarpagut. Taamaalillugit sungiusariartuaannarnissaat qulakkeerniarsarisarpagut aamma. Aap. Tassa taekwondomi Qaqortumi sungiusaasoqarniarnikkut ullutsinni qanormita ilissi inissisimavisi? Ullutsinni massakkut nappaassuup uumatuniluunnera peqqutiginerpiarlugu sungiusarniarnerit kipiluttunartumik ingerlapput. Aamma pissartanngorniunnerit iluamik ingerlanneqarnikuunngillat. Taamaakkaluartoq sungiusartarnerit ingerlaterujoorpagut. Aamma sungiusaasugissaarluta oqarsinnaavugut, tassami uanga ikiortukka maannakkut arlaqalaalernikuupput, pingasunik ikiortoqarpunga massakkut. Taava oqaluuserisarpagut qanoq ililluta sungiusaanissaat qanoq ingerlatissanerlugit qaammatip tulliani naapittarnitsigut. Carl Pavia Larsen, qujanarujussuarlu unnuk manna aallakaatitsinitsinni peqataasinnaagavit, timersorluarisilu, uagullu maani aallakaatitsinitsinni avalatilivippugut. Qujanarujussuaq ilissi. Tassami sammisaq tikitarput maanna tassa umiartornermut tunngasuuvoq, arnat umiartortut. Maani isersimaqatigigut nikipput. Tassa umiartornermut ilinniarfimmi pisortaq Bent Olsen kiisalu kilisaatsinni naalaganngorniaq Marie Laursen, tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Naqqitassaqalaarpugut, aquttutut ilinniartarput. Aap, aap, aquttut. Naalaganngortut, taava, aap, umiarsuup piginnittaata tikippugut. Aap, aap. Taanna immaqa nassuialaarumaarpara. Suu. Ja. Aap, tassa Benti 2029 naalersoq arnaq kilisaammi aquttutut naammassisoqarpoq. Arnat taamatut ilinniagaqartartut qanormita takussaatigippat? Qaqutigoortorujussuuvoq. Unalu aatsaat tassa siullerpaamik Kalaallit Nunaat oqaluttuarisaanerani taamatut naammassisoqarpoq. Taava aajuna tullersortissaa. Aap. Taava qaqugu una naammasseriarpat tullissaa qaqugu sanersoq aamma nunassavarput. Kisianni tassa aqutsisussat aalisariutinik arnat akuttusorujussuupput. Aap. Apeqqutit tulliata pinnginnerani Marit mikrofonia qaminngaangami ikittaataatigut ikilaarumaarpat. Aap, Benti, tassa naalaganngorniatut imaluunniit aquttunngorniatut ilinniarfimmi ilinniakkat assigiinngiiaartuupput, taakku nassuiaateqarfigilaaqqaartuugukkit. Ja, siullermik aalisariutit iluanni eqqarsaatigissagutsigu fiskeskib af tredje grad, taanna sinerissap qanittuani aalisartunut imaattortuuvoq. Taavalu angallak 45 meter tikillugu takissuseqartumik imaattortussaalluni. Taava fiskeskib af første grad tassaavoq kilisaateq aalisariuteq sunaluunniit angissuseq killeqanngilaq. Tassunga umiarsuarmi aquttutut immaqaluunniit naalakkatut sulilersinnaasarput. Taava kisianni tassa naalakkatut sulilissagaanni umiarsuup piginnittaata tassa tatiginnaqqissaartariaqarpaat taannartaa. Taavalu aquttutut sulilissagaanni tassa angallatit qaavaniittut inuttat aqunniarsaralugu sulisuiaqartussaallutik. Aap. Suu. Tassa ukua gradit ila qaffakkiartortarput. Suu, tassa første grad qaffasinnertut inissisimasoq, tredje gradilu sinerissap qanittuani. Fiskeskib af første grad tassaavoq nunarsuaq tamakkerlugu imavissuarnilu aalisarsinnaanerit ingerlasinnaanngortarput. Taava una tredje grad tassa sinerissap qanittuaniittussaalluni. Aap. 30 sømil avammut ungasinnerpaat tikissinnaallugu. Aap. Tassa fiskeskib af første gradimut ingerlaaleruttortoq aajuna Marie Laursen. Taamatut ilinniagaqarnissamut soqutiginnilernerit qanormita aallaaveqarpa? Immaqa taanna soqutiginninneq ataatanni aallaaveqarpoq, ataataga aamma immarsiortuugami. Mikisuullungalu oqaluttuartarnikuugami sunarsuaq sumi tamaani misiginikuusani nunat assigiinngitsut pissanganartut. Taava imatut suliffiit assigiinngitsorpassuit misilittarnikuuakka, sunaana uanga uannoortoq. Taava kilisaatimmi misiligama, inissip, taanna tassani atuarniarpunga. Tassa inissiinnarpoq. Tassa ila toqqagassat assigiinngitsuupput imarsiornerup iluani sineriammi angallassissutinut assartuutinut allanullu imarsiornermut tunngasuni ingerlasinnaallutik aalisarnerup iluani. Taanna aquttup ingerlaarfigisassaq toqqaannaq qanoq inissippa? Sætteskiperitut ingerlaniaraanni uani soorlu Arctic Line-ikkorrajuini taakkunani sejltideqarsimaneq. Uanga kilisaamiuuvunga. Aap. Taava sejltideqarpunga kilisaatinik fiskefartøjer. Tassanngaanniit taanna aallaavigalugu atuarnikuullunga fiskeskib af tredje grad naammassivara. Fiskeskib af første grad massakkullu ingerlallugu. Tassani allagartartaassaanga kilisaatini eqqaaqqammerpaat. Ukua sætteskiperituunngitsut kisianni fiskeskipper. Aap. Ja. Okay. Tassa ullumikkut sila Nuummi qiviarutsigu anorlersukasiuvoq, immaqa uagut nunamiuttut eqqarsartarpugut, takanna immaqa aalasukasiuvoq. Ilinnummi tamanna qanoq ittarpa? Immaqa angusisarnerup uanga imaattoq avataasiorlunga merianngullunga imatut misiginikuunngisaannarpara, immaqa nerisassat ataasiaq ajortumik misilinnikuullugu, taanna ata eqqaanngikkaanni kisianni soorlu søsyge. Aap. Taanna misiginikuunngilara. Asukiaq. Aliikkutaaginnarpoq immaqa. Aalagaluallarpaa. Ja, ja, sinnassaataalluaannarpoq. Suu. Aap. Tassa arnat imarsiortut amerlatsikkiartorput. Ingasuinnaanngikkaluartut aammali aalisartoqartoq tusartalerparput. Taama oqarpoq ukiuni qulini imarsioreerluni maanna Qaqortumi nunami sulisoq. Taanna arnaalluni imarsiortuuneq pillugu paasiniaaffigaarput. Nuannequtigivaa. Kystskipperitut ilinniagalik 28 ukiulik Igalikormiu Pilunnguaq Egede meeraanerminiit sinnattorisimanngikkaluarpaa umiartortutut ilinniagaqarnissi. Umiartuleqqaarpunga GU-stærkeriarlunga Danmarkimut. Taamaakkaluartoq 18-inik ukioqarluni imarsiornissaminnut pileritsappoq. Angalanerit kingulliit eqqarsaatigissagukku rally umiarsuaraataani ima angalavunga aquttutut. Taava suliarisartakkatut aquttutut. Usingiarneq usilersorneq. Annermik isumagisarpara. Nunamili usingiaasatillutik sivisuumik silamiitussaanertik pillugu mianersorfissaqartoq oqaatigaa. Arnaalluni imarsiortuulluni aamma soorunami ekstra mianersorfissaqarpoq. Ima oqarusunngilanga soorlu immikkut pineqarlunga. Kisianni uanga imminermik malugisinnaasama aamma mianersornarneruvoq aamma ila ukiut nillertaqigami. Oqarnittullu usingiarneq usilersorneq tiimerpaalunnik pisinnaasarpoq. Taava silamiingaatsiartarneq oqorsaqqanersoq aamma taanna uanga mianersorfigikuluarnikuuara. Arnaalluni angutit akornanni immikkut pissusilersorfigitittarnersoq Pilunnguamut apeqqutigaara. Imatut misiginikuunngilanga angalaqatigisanni arnaagavit ukulerissuutit, arnaagavit asaasuutit. Taanna misiginngilara. Taava immaqa oqarluaannarani immikkut pisariaqanngilaq. Una oqarnittut ila usilersorneq usingiarneq uanga aalluppara. Soorunami ila aamma allanik suleqateqarpunga. Taava kisianni paarlaasinnaallunga taava, naa. Arnat imarsiortut takussaavallaarneq ajorput. Taamaakkaluartoq Pilunnguup arnat imarsiortut allat naapissinnaasarpai. Angut akornanni sulisuulluni ila oqartaraluarpoq angutinut suliassai. Taama ila oqariartuuteqartoqartoq. Taava kisianni arnat allat naapillugit oqaluttuartaatikuluarnartarami imminut paaseqatigiinnarluni qanoq suliaq ingerlasimanersoq. Immaqa usilersoratuani usingiarata susoqarsimanersoq. Quianartortaa tamakku aamma. Pilunnguup imarsiortuuneq nuannarisani arnat allat aamma misigisinnaagaat pilerisaarutigisarpaa. Taava angalaneq nuanneqaaq misigisassarpassuit aamma una oqaatigerusunnarpoq ila imaanngilaq arnaagatta soorlu. Aqqusaarnikooqaartoq taanna soorlu aperitikkaangama sulerisuuit taava akigimma umiartortuullunga. Taava tamatigut reagerertut amerlasarput igasuuit. Taava tassami qanoq. Malinnaajartortut kigaatilaaraluarput kisianni immaqa taamaakkami arnat akuttusut umiartortut. Pilunnguaq isumaqarpoq arnat umiartortut amerlasut, taamaakkaluartoq tamanna ilisimaneqarpallaanngitsoq. Angalalerluni malunnarpoq nipaatima imaani arnat aamma amerlaqaat. Igasuinnaanngikkaluartoq ila aamma aalisartoqarpoq. Pilunnguaq maanna umiartortutut sulinngilaq, nunamili sulivoq. Mari, Pilunnguup oqaluttuai ilinnut qanoq arlaannik ilisarnartoqarpat? Ilaasa oqaatigisaa ilisarnartoq tarrarsorfigisinnaallugillu. Aap, arnat nipaatsumik amerliartorput. Immaqa aamma arnat amerlanerugunarput soorlu Sette Skipper aqqutaani ingerlasut taakkua takussaanerusut. Soorlu oqaatigeqqammerparsi fiskeskipper første grad arnaq ataaseq allat kisimi aasaru ila. Aap. Naapissinnaallugu. Taava aamma oqaatigisaa una pillugu soorlu inuit ilaasa soorlu immaqa naapillunga kilisaammittunga immaqa soorlu qaavani ippugut suliaqarpugut qalulerivugut. Taava soorlu aatsaat ikeqatigeqqammik sakka nutaat ila angutit soorlu immaqa ippigusullutit, arnamik ilaareteqarlutit, Qalulereqateqarlutik taava ilaa soorlu mianersorlutik taava uanga qaa mianersornik. Suliassaaq aajuna. Illit suliarivat aamma uanga suliarissaaq soorlu taamatut. Ilaa mianersortarput taava kisianni imaattorlugit nej. Uanga ilittullu akissarsiaqarpunga ilittullu suliarissaanga ilaa. Aap. Taanna imaattoq, kilisaamiussagaanni ila tassa, piumassuseqarneq, nammineq suliassanik ujartuisinnaaneq taanna aamma pingaaruteqarami. Illit, soorlu kilisaammi suliatit nutaamut eqqaagaat qanormita qisuariartoqartarpa? Qanoruna? Kilisaammi suliarisakkatit. Ja. Ikerlaamut oqaluttuarigaat qanormita qisuariartoqartarpa? Immaqa arnaagaluaraanni angutaagaluaraanni kilisaammut ikilluni ukua sulineq rytme taanna iserfiginiaqqaarneq taavalu imaattoq una, eqqarsartariaaseq avataaniilluni nasa una alla atisarparput. Nunamiikkaangatta freeraangatta nasa alla atisarparput ilaqutariilluta ilaa. Soorlu taakkua, sulinermi, una uaniiginnaavittussaavugut ilaa fabrikkimi Kilisaat fabrikkiuvoq ilaa. Fabrikkimi tassaniiginnaavittussaavugut 24/7 ilagiiginnaavittussaavugut. Taava naleqqussarsinnaaneq aamma taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Taava ukua nassuiaakkaanni uani naleqqussarneq pingaaruteqarpoq. Uani sukkasuumik ilikkapallanniarneq ilaa nammineq aamma iliuuseqarneq taakkua. Taava kisianni soorlu nammineq ilaanngikkaanni taanna nassuiaakkuminaalaartorujussuuvoq. Ja. Ja. Bente, tassa, ukua aquttunngorniat, tassunga, ingerlaarnermini suut aqqusaaqqaagassaarisarpaat? Tassa siullermik tunngaviusorneq ingerlassinnaasarpaat Paamiuni taavalu taanna ingerlatereeraangamikku, umiarsuarmi inuttatut sulinissartik ingerlattarpaat sejlti katersorlugu. Taannalu katersoreeraangamikku, sumissorsortunngornerit Thorfinn Mann Skipperskolimut ingerlaqqittarput ilai. Ilaalu soorlu aamma, naammaginarlugu angerlatit qaavani sulinissartik, tassaniitiinnartarpaat. Kisianni taava, aqutsisutut sulinialerunik, angerlatit qaavani tassa sumissorsortunngornerit Thorfinnukkartarput. Taavalu ukua, kystskipperit soorlu eqqaagutsigu aatsaat takusarput tassalu niuffagiutiniippoq taanna. Aap. Taakkullu aamma sinerissap qanittuani, 37 miilip iluani sineriammi angalaartussaallutik. Taava Sette Skipperi taanna, tassaavoq, imarpik ikaartarlugu. Taavalu, angerlatit angissuseqarpoq naalagaaffigilersinnaasaa kisianni aquttuuffigisinnaasaa killeqarani. Taamaalilluni umiarsuaruusarneq aamma aquttuusinnaallutik, taakkua niuffagiutiniittut. Sette Skipperit naammassisimasut. Kisianni tassa, taassuma kingorna, Sette Skipperi tulleriigaluarpaa tassa skibsfører, taannalu kisianni Danmarkimi ingerlanneqartarluni. Taamaalilluni, uani niuffagiutiniittut arnanik aamma amerlasuunik aquttunik paanik peqalernikuuaat taama tulluusimaarnarpoq aammalu neriuppunga siunissami takusaqattaaqattaarmaarluta inuusuttunik, arnanik, sumissorsortunngorniartunik. Ja. Mari, arnat taamatut imarsiortut amerliartornerat ilinniarusussutsimut qanormita sunniuttarpa? Soorlu imarsiortunngorusussutsimut. Aap, siullermik arnaalluni, kilisaammiutut, ingerlariaqqikkusukkaanni, misileerusukkaanni aporfissajulliuvoq. Immaqa, kilisaatit arnani, pilerigisaqartorsuunnginnerat. Aap. Taanna, killiliivoq arnarpassuarnut, soorlu aporfiuvoq, matu soorlu ammarumanngitsoq taanna. Taanna qaangeraanni, tassaniiginnarnissaq, angerlarsertaleraanni avat ila kilisaammut ila soorlu taanna takkuppat, nå, tassaniittussaavunga ilinniarluaannarlanga ila taanna. Aap. Bente, tassa, ilinniakkamik toqqaanissamungaasiit piffissanngulerpoq ilinniakkanik assigiinngitsorpassuarni. Imarsiornermut ilinniarfik eqqarsaatigalugu qaqugumut qinnuteqarfissanik ilissi killeqartitsisarpisi? Tullissaanut qinnuteqarfissaq tassa 15. majiuvoq uagutsinnut taava. Juuli naalerpat aallartittussaassapput maani Nuummi. Taavalu aamma Paamiuni. Kisianni aamma uani eqqaalaarusuppara soorlu sumissorsortunngornermut maannakkut atuarfik eqqartorparput. Kisianni aamma arnaqarpoq soorlu fabrikkimi kilisaatini, formandiullutillu aamma qanoq sullittut fabrikki taanna. Taava kisianni tassa, innersuussutiginartorujussuuvoq, saaffiginnilluni taava qinnuteqarnissaq oqaloqatigiissigineqarsinnaasarpoq qanoq iliorlugit isersinnaasanersutit tamakkualu aamma, saaffiginnikkaanni pitsaasorujussuuvoq atuarfimmut. Ingerlariaqqinnissamut. Qujanarujussuarlu maani pulaarsinnaagassi angalalluakuttoornerasi ilinniartitsilluarisilu. Qujan. Qujan. Ulloq manna tikillugu atuagaq una qivittuissuit akornanniinnikuuvunga inuppassuarnit oqallisigineqarpoq. Atuakkat naqitikkat nungummata naqiterteqqinneqarpoq. Atuakkamut tiguartittut ilaat Maniitsumi suleqatitta Paalo Møllerip pulaarpaa. Una atuagaq qivittuissuit akornanniinnikuuvunga Facebookimi qaammatini kingullerni maannalumi eqqartorneqangaatsiarpoq. Taamaammallu Arnannguaq Heilmannip atuarnissaa pileritsaasimavaa. Nalinginnaasumik atuakkanik atuarneq ileqqorinngikkaluarpaa. Una atuagaq tusaamalerakku, ingammik Facebookikkut eqqartorneqaqattaartoq takulerakku, taava iluatsiivillugu naammattoorakku tuniniaasoq. Taava piniarfigigakku, tikikkami pajunneqarlunga, qilanaarsuataarlunga atuarnissaanut tusaamaleqqangaarakku. Atuareeramiullu. Nuannareersuataarpara uanga tiguartiffigersuataarakku, imaqarnermik, assigiinngitsut asanninnilersaarutaanera taavalu qanoq gyseriingajallarlunilu, pissanganartoq, tupinnartoq eqqarsaatigalugu piviusutut saqqummiunneqarnera tupannartoq. Atuakkami oqaluttuap aallaqqaataa Arnannguamut pikkunaatsornaqqaalaarsimavoq. Aallartinniarnera taanna tiguartiffigiuminaalaariarluni kisianni kingusinnerusukkut paasinarsigami isumaqartorujussuusoq atuakkat sinneranut. Aaqqissuunneqarnera uanga ajorinngilara. Atuaruminarlunilu. Tassami soorlu takorluuinartorujussuarmik allataagami. Tusaasinnaassatsitut atuagaq qivittunut tunngasoq atuarnera Arnannguaq Heilmannip nuanninaarsimavaa taamaammallu. Innersuuttorujussuuara aamma eqqartorneqaleraangat imaluunniit arlaannik eqqartuisoqaleraangat tassunga tunngasinnaasunik innersuuttarpara, innersuuttuaannarpara allanut atuallaqunarnermik, imaqarnermik aamma oqariartuuteqarneralu, soqutiginarluni. Nalilissaguniuk. Atuallaqunaq. Ajunnginnerpaamiissappat ullorissat tallimaasinnaasut nalilernera uunga inissippaa. Immaqa fire. Femmimiingajassinnaavoq uunga killinnarnermi apeqquseqqasaq soorlu imaqarnerusinnaagaluartoq kisianni maannaana killittartut. Taakkortaa ipiaanngunartut kisianni neriunnarluni aamma allaqqittoqassasoq. Immaqa aamma atuakkami inuttaasut allat tungaaninngaanniit. Maanna Qaqortumut aamma attaveqarfigissavarput, qivittuissuit akornanniinnikuugamik atuarsimasoq Najattaava Ilujannguaq, tikilluarit. Qujanaq. Atuakkami tiguartissimaqisoq aatsaannguaq tusagaqarfigaarput, illimmi atuaravit qanormita ippa? Ilisarivakka oqaasigisai aamma imaattoq uanga nammineerlunga tiguarterujussuarpunga atuakkamut. Ullut pingajussaannik naammassivara taava niviarsiaraateqarama una, niviarsiaraateqanngitsuuguma nalunngilara piffissaq sivikitsuaqqasut atorlugu naasinnaasimassagaluarlugu tiguartinneq nuannarigaarakku. Taavalu inuttut pissarsiaqaatigingaatsiarakku. Nuannaarsuataarpara paasisanik ulikkaarlungalu pigama assullu, qanoq taasavara. Allanik tusaasanik imaluunniit ilikkagassanik aamma paasisaqarlunga. Nuannaarutigerujussuarakku qujamasuutigalugu taava taakkua imaluunniit taanna oqaluttuartoq assut nersualaarpakka taavalu Assut qamuuna ataqqivakka inuttut kinaaneranut, inissisimaneranut. Assut taakku qamuuna nukittunaarpakka. Aamma ullutsinni taamatut inuuniarneq maannakkut ilungersunartartigisoq. Taamatut atugaqarmata tupiginngeqaakka. Aamma nuannerpoq atuarlugu assut. Imaqarnermik. Tassani atuakkami aamma ilaatigut tikinneqartut ilagivaat inuunerup nunatsinni allanngoriartornera, unia meeqqat killeqannginnerulersimasut aammalu allat tikinneqarlutik. Eqqartorneqartut eqqarsaatigalugit illit qanormita ilisarsitigivit? Ullumikkut assersuutigissagukku soorunami oqaasii mianersorisakka meeqqat tunngatillugu kisianni meeqqat illersugaasorujussuupput ullutsinni maannakkut taavalu meeqqat aamma kiffaanngissusiagaaneratigut arlaatigut takusaqartorujussuuvunga, piffimmi imaluunniit pissutsini taakkunani atugaat taakkua aammami inersimasut atugaat, kiffaanngissuseqarsuataarlutik, inuuneq atorpaat, nuna pinngortitaq silalu aallaavigalugu inuuneqarput. Taakkua aamma nuannaartunarlutik kiffaanngissuseq inooqatigalugu inuummata akiligassaqannguarneq atigisaasalerlugu immaqa taama oqaraanni. Pinngortitaq pilluarfigalugu inooqatigalugu assut taannartaa uanga nuannarivara atuakkanni tiguartiffiginerpaasama ilagivaa pissaaneq qanoq annertutigisoq aamma tassaniimmat, inummut pinngortitamullu imminut tusarnaarneq aallaaviulluni inooqatigiinneq, ulluinnarigaat assut taanna nuannaartunarpoq. Illit aamma tassa siornatigut timmisartumi inuttatut sulinikuugavit nunarujussuaq qulaallunga aamma ingerlaaqataasarnikuullutit. Atuakkami aamma uku inuttaasut angalangaatsiarput, angalanilersaarneri ilinnut qanormita ippat? Assut tassani aamma tiguartiffigivakka sumut piffimmiit piffimmut tikittakkatit, ornittakkatit, angalaarfigisartakkatit. Qulaavaajaanikuullugu nunarput sineriak tamaat, assut takorloornarpoq, angalaqataanarpoq aamma, takorluuinarpoq sumut susarnersut, pinngortitat najugaat, ornitaat, misigisaqarfiit, isikkivit, tamarmik oqaluttuarput, ilisarsinarlutit, angalaqataanaqaaq ilisarsinarnermi pissutsit qanoq issimanerani taakkunani ulluni taakkunani atugassarititaanerani ukiuunerani aasaanerani qanoq ilinikkut nunarput pissarititaa imaluunniit pinngortitaa qanoq inissisimanera assut ilisarnarput, nuannerput atuarlugu. Niattaavi Ilinnguakkeeq, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit. Erseqqissaassutigilaassavarpullu aamma atuakkiortoq Katrine Rasmussen Kielsen apersorusussimagaluaratsigu pissutissaqavillunili unnuk manna taanna peqataasinnaanngilaq. Taava aamma maani pulaartugut nikipput, imaluunniit pulaartorput kingulleq isersimalerpoq, aalisartut piniartorlu Nikolaj Henrik, tikilluarit. Qujan. Tassa una atuagaq toqqaannartumik eqqartunngikkaluarlugu taamaattoq, qivittut uani pineqarmata. Qivittorsiortunut illit ilaasarnikuuit? Aap, tassa ilaasarnikuuvunga meeraallungalu qivittunik takullattaartarnikuuvunga. Kingullermik 19-imi takuuvunga, tassa ukiut marluk matuma siornatigut. Tamakkoqarami, nuna tamakkoqarami manna, tupinnanngitsumik aamma. Tassa inoqateqaratta aamma arlaatigut namminneq aalajangiikkaminnik kisimiikkusuuvillutik kisimiikkusulertartunik. Tassa tamakkuugamik inoqatinnguagut maani inuillisut taasarpagut. Inoqamut akornanninngaanniit kisimiikkiartorlutik nunamut aallartartut. Tamakkua immaqa kalaallit nunatsinni aamma ikittuugunanngillat. Tassami qangarujussuarli tusaamasaapput, tusaamasarpagut, ilaatigut aliortukkersaarnerni aamma immaqa aliikkutariinnarnagit kisianni aamma arlaatigut isumassarsiorfigalugillu iliuuseqarfigineqartarmata. Tassami inuillisarput pinngortitarsuaq kisiat ilagalugu inuunissartut aaqqissuuttarlugu. Tassa illit ukiut 75-inik ikinnerunngitsut matuma siorna meeraavutit. Taamanikkut qivittulersaattarneq qanoq atugaatigiva? Tassa aliikkutatsialassuupput, aamma oqaluttuatsialassuusarput. Aamma inoqutigiit, allanik inoqutigiinni aamma isertussaminnut neqitarilluartarpaat. Qivittunut oqaluttuarneq. Eqqarsaatigisarpakka ilaatigut aamma tusarnaartarikka uanga, ila pisorpassuusarsimapput. Qanormi taamanikkut qivittoqartarnera inuunerup ilaatut isigiinnarlugu taamanikkut Tassa taama oqartariaqarpoq. Inuunerup ilagivaa aamma taamanikkut. Allaat ima ilagitigivaa inuit, inuillinikuunnguit tamakku. Uagut nammineq takusinnaasarpagut. Aamma eqqaamaqaara angajoqqaatta. Sumi arlaannik atorfissaqartitaanik ila qimatsivigiartoraat. Soorlu nerisassanik immaqa ulluinnarni namminneq asimi imaat nerikulanngisaannik soorlu igaanik. Igaanik ilisiartorfigisarpaat, allaat atisassaanik, kamissaanik. Ilisivigiartortarpaat. Taava tamakkua peqanngittaangatta tassa paasiinnarpaat tigusimavaat. Ilikkartarami aamma, inuit ilikkartaramik taama pineqarnerminni. Qanormi nalilersorneqartarpamita una inuillisimasoq inoqamminut ajortumeeriniartuunngitsoq imaluunniit aarlerinartortaqarnersoq una inuillisimasoq qivittorluunniit. Tassa eqqaamasakka imaapput, ila aamma takorloortarpara qaammatigissorujorujussuaq ukiumut aput qaammassuusaqqarlugu erseqqissoruttornikoq inunnguaq ingerlaarusaartoq. Taava ilaquttatta qanillattoriarlugu suaartaraluarpaat ila aggeqqullugu. Ajortumik pineqarnavianngimmat tikilluaqqullugu. Aamma malunnartarpoq, tamakku aamma taamaattarput. Ajortumik pinniinnissaminnik amerlanerpaarpaatigut eqqarsaateqartarunagu. Kisianni tassa qivittoq oqaaseq tunngaviatigut inuit ersigisaramikku. Tassanngaajuna ersineq pilertartoq. Inuit namminneq taakkua ajortumeerinniartorsuuneq ajorunaraluarput. Qanormi ilissi meeraanissinni inuuttaruttornissinnilu takussaatigipput imaluunniit tusarsaatigipput? Tassa taamanikkut aamma inunnik soorlu qaannat tikinngitsoortarput imaluunniit arlaatigut tammartoqartarpoq. Ajunaarsimasutut naatsorsuunneqartarpoq. Kisianni tassa malunnarsilertarami naapillattaarneqartalersimagaangata, aammalu takullattaarneqartalersimagaangata ajunaaratik inuilliinnarsimasut. Taamaasilluni tassa qularnarunnaartarpoq nunaqarfimmiuulluni arlaannik takkukkumaartut. Tassa nunaqarfinnut takkunniarnerusaramik immaqa tassani ajornannginnerusumik qanillinerusinnaanertik eqqarsaatigisarsimanerpaat. Tassa malunnaataa tassaniittarpoq. Soorlu ullumikkut sila atugarput qiviariarutsigu sila pitsaasuinnaanngilaq. Soorlu assersuutigalugu inuillisoq imaluunniit qivittoq. Ukeeqqaartoq qanoq atugaqartarsimassasut illit eqqarsaatigisinnaavigit? Eqqarsaatiginertaqaat. Uanga oqaloqateqartarama aamma inunnik naapitsisimasunik tamakkuninnga. Tassa ima pisarsimasoq soorunami ima sumiluunniit aallarutta aallaqqaaginnavilluta inuttut uatitut piginnaaneq kisiat piginnaaneralugu soorunami aamma tujorminarnera silap nalaatassaqarput. Aasaanerani aallarsimagutta ukiortussaavoq, aamma tassani tujorminartunik artornartunik taaneqalertussaavugut. Kisianni tassa tamakkua qularnanngitsumik aamma isumannarniagaasa siullertaqasarsimavaat ukiussaq aasami aallarsimagunik ukiussaq qanoq isumannarniassavarput. Taavalu aamma ukiukkut aallarsimagunik qularnanngitsumik taanna ajornarnerussooq. Ajornarnerussooq. Maani inuuniarneq taamak silaannarmik angerlarfissaqarnermik oqimaareertigisoq ajornartorujorujussuartut uanga takorloorpara. Uanga qivittumik oqaloqatiginnissimasup ima oqaluttuuppaanga. Oqaluutanigu ima oqarpoq: Ukioq siulleq artornaqaaq, ima aamma oqimaaqaaq. Kisianni anigoraanni tassuuna tamarmik oqiliartulertarput. Aamma tamakku inuillinikut Pissaanermik peqaleriartortarsimagamik inuuissisimanertik sivitsoriartortillugu. Pissaanermillu peqaleriartornermini inuunera oqiliartuinnartarsimalluni. Pinngortitarsuaq kisianni ilagalugu ilaatigut oqaluttuarinerat malillugit tupinnartorujorujussuarnik pisoqartarsimavoq. Aamma oqaluttuartumik tusarnaarnikuuvunga ima qivitut piginnaaneqartigilertarsimasut allaat takorusutartik eqqarsariaannerlutik tikissinnaalertarsimallugu. Tassa taamak piginnaanermik atsigisumik peqalertarsimasut. Piginnaaneq taanna sumik pilersimanerat uanga oqaluttuarisinnaanngilara. Tassa ilissi ilaqutariit asimiittupilorujussuugassi, ilissi namminneq kinguaaqalerassi, asimi angalasalerassi, taamatut inuuillisimasumik qanittumiittoqarasaarnissaa eqqarsaatigalugu qanoq sillimatigisarpisi? Tassa uagut asimiittartorujussuugatta aamma. Uanga nammineq ilaquttakka oqarfigisarpakka ajornanngippat kisimiinneq ila ungavarnaveersaartassasut. Nuna najugarput qimappallaarnagu pisassasut. Aamma nalunngisaqarpunga takunnittut uanga aamma nammineq takusarpakka. Qivittunut nutaat nutaanngitsullu nammineq takusarnikuuakka aamma assigiinngitsorujussuupput. Tassa sivisuumik aamma inaannik isertarnikuuvunga inigisaannut. Ataasiarnanga isertarnikuuvunga piffinni assigiinngitsuni. Aamma tupinnanngitsumik suliarilluagaapput. Ukiornissaa eqqarsaatigalugu oqorsagaartorujorujussuupput, tassa oqqiffittut, angerlarsimaffittut najortarsimavaat eqqissillutik. Kisianni tassa aajuna soorunami malunnartartua takujuminaatsorujorujorujussuusarput. Nalugaanni sumiittut. Suu, immaqa nalugaanni sumiittut saneqqutinniariaatsit. Piariitsoornikkut uanga naammattoortarnikuuakka. Tassa nalugaanni sumiittut orniinnavillugu orniinnarneqarsinnaanngillat. Nalunaartorujuuvoq. Qavaninnerusarput imaluunniit qanoq? Tassa imaappoq, avataaninngaanniit takuneqarsinnaaneq ajorput. Tassa taama aamma eqqarsarluarsinnaatigisarsimapput. Avaqquttoqaleruna angallammik takusinnaasaanniinneq ajorput. Ungataatungaaniittarput. Taamaasillutik tassa ajornartorsiunnginnerullutik najorsinnaasarsimassavaat. Illimmi taamatut naammattuisarninni ersiummerneq arlaatigut misigineq ajorpiuk? Naamik, uanga angallamminngaanniit isiginnaarajuttarakku uanga. Ataasiarlunga nunaminngaanniit isiginnaarpunga, kisianni paasigakku uannut qanillinianngitsoq soqutiginngiinnarpara. Aamma soqutiginngikkaanga imannak isigivaanga kisianni soqutigerpasinngilaanga. Angallamminngaanniit takusarpakka, takusarpara nalunngilara inuk ataasiusoq. Aap. Kisianni piffinni assigiinngitsuni takkuttartoq. Aamma tupigisarpara piffimmi tassani takusimagaanni piffissami sivikitsuaqqami allapilussuarmi inuit allat takusinnaasarsimammassuk. Tassa taanna uanga eqqarsaatigisarpara qanoq isilluni taama sukkatigisumik nikissinnaasarsimanersoq. Avani assut oqaatigilluarlugu Kangerluarsummi 18-19-imilu avaqquttarpoq. Tassa pilisarfissinni. Suu. Aap, aap. 18-19-imilu avaqquttarpoq inuk amersuarnik atisaqarpoq. Uanga isumaqarpunga tuttut amerigai. Tassa nalunannginnami meqqulissuusoq. Isiginnaartarpaatigut eqqissivilluni avaqqukkaangatsigu. Tassa kisianni 20-mi takunnginnatsigu ernutara ilagisartagara maqaasillugu ima oqarpoq. Immaqa toqunnguakkulunnerami. Aap. Tamaaniikkunnaarsimavoq. Aap. Qanoq tikikkuminaatsumiittut imaluunniit? Naamik, tikikkuminaatsumiinngikkaluarpoq. Kisianni eqqarsaatiginngisaannaqqissaarparput tulaffiginissaa qutsiartumiittarami. Aap. Sissaminngaanniit 100 meter arlallit imaattumik taama inunnik isigiinnarlugu iluamik takujuminaattarpoq, kisianni pitsassuarnik qinnguteqartarata qinngutini isiginnaartarparput. Aap. Nikkulaat, qujanaraasiit misigisarpassuavit ilaanni taamaasillutit avitseqatigilaarsinnaagatsigut. Illillu, tassa oqaluttuassalerujussuugaluarpunga taakku naammaannarniarillarli. Aap, nuannerunaqaat sinneri aamma. Aap. Illeq unnuk manna tamaanga naanialissavarput. Pulaartutsinnut qujanarujussuaq, timersornermi sungiusaasut nersornaasigaasut umiartornilersaartut, naggataatigullu qivittulersaartut aamma sineriamminngaanniit peqataasortaqartut. Illermik isiginnaartartujussuit akornanniinnissamut sisamanngorpat aamma periarfissaqarumaarpoq. Tassa unnuk taanna ADHD pillugu peqatigiiffiliortoqarnera sammineqassaaq. Lars Skifte Ski Festival kiisalu atoqqiisarneq unnuk taanna sammineqarumaarlutik. Unnuup sinnera qivittulersaakkusukkussi takannarujussuaq, unnussiorluarisi.